Sięga do swojego składu swojego zespołu. Dobijające gracze zdobywają punkty po starcie. Widzimy tutaj porównanie skuteczności obu stron. Zdecydowanie gorzej wypadają gospodarze. Teraz jednak w poszukiwaniach najlepszych. My też włączamy się ponownie do spotkania między Celtami w zielonych strojach i Cleveland Cavaliers. Teraz wygrana Gałska pokazał nam swoje doświadczenie i rozumienie gry zespołowej. Oczekujemy także bardziej kombinacyjnej gry ze strony Cleveland Cavaliers. To Darius Miles, który występuje czwarty sezon. Kolejny bardzo młody gracz i też taki Ale to dobra obrona teraz. Cavaliers na wodzie. Zachował się Darius Miles. Dobrze wyszły niż gracze Cavaliers. Podwajanie, tak, cały czas konsekwentnie to grają. I teraz skutecznie rzut z dystansu Darius Miles. Dobra akcja na tablicy atakowanej Kisamima. Dzięki temu pomawiają atak Cavaliers. Darius Miles. To jego stylu akcji. Który jako nastolatek był gwiazdą koszykówki europejskiej. Jakie to przynosi potem pozytywne efekty na parkietach NBA. No i teraz także LeBron James. Wyjście na daleki dystans. Swobodnie operuje piłką. Dobrze porusza się piłką. Teraz dobry, przed chwilą nieskuteczna akcja gości, nieskomplikowana taktyka Cleveland Cavaliers pozwoliła tutaj im odrobić błyskawiczne straty. Świetny manewr do linii końcowej, spin move, klasyczne zagranie Dariusza Milesa. Tak, ten gracz Z takimi rozgrywkami, ale stali się takim atrakcyjniejszym towarem, a teraz bardzo sprytnie zerwany rzut, ale skuteczny Erika Williamsa. No teraz klasyczne granie w stylu up-tempo, coast to coast akcja. 2 punkty, ale tutaj faulował Milesa. Tak, błyskawiczna odpowiedź, można powiedzieć, Milesa. Spóźnił się do defensywy Eric Williams, no i mieliśmy okazję oglądać w tym spotkaniu. Znowu obrona stepowa. Fantastyczna teraz dobitka. No, Darius Miles. Specjalista od walki pod koszami. Cały czas warto podkreślić. Bardzo dobry powrót do obrony zespołu zielonych strojach. Świetny rzut do wejścia. Jeszcze raz Darius Miles. No dzisiaj odbicie obrony Cavaliers, ale zachodzi easy wejść w kolejnej akcji. Odpowiedź LeBrona Jamesa nieskutecznie, nieprawdopodobnie dobył piłkę Darius Miles. Niesamowicie